Okay guys, in this video I want to explain selected answer for our brain booster question set ya. We have 17 question. Jadi kita tengok satu persatu yang sempat lah ya. Look at question number 1. Question number 1 dia kata the lowest whole number. Lowest maksudnya empirical. Empirical formula. Kalau real whole number, itu yang molecular formula ya. Yang ini pula question number 2. First of all, we must know this is hydrocarbon ya. This is hydrocarbon because we have C and H ya. Ini hydrocarbon. Hydro means hydrogen, carbon mean C ya. Jadi CH. This is combustion. When hydrocarbon react with oxygen, we call it the combustion of hydrocarbon. Jadi whatever hydrocarbon, when we do combustion process, dia akan always produce carbon dioxide and water. Memang inilah persamaan dia. Yang dihasilkan akibat daripada pembakaran hydrocarbon ya, pembakaran dia bakar hydrocarbon ni. Jadi memang akan menghasilkan carbon dioxide dan water. Jadi untuk mudah ya, how to balance this type of equation ataupun the combustion of hydrocarbon, we have formula. Ini formula dia. Jadi boleh pelajar apalah formula ni ya. Ini special for combustion of hydrocarbon. So in this case, X dia adalah 4, Y dia adalah 10. Jadi masukkan di sini. Ini adalah 4, ini 10 per 4, ini 4, ini 10 per 2. Maka kamu akan dapat balancekan dengan mudah lah. Tak perlu menggunakan inspection method. Jadi guna formula ini, you akan dapat terus jawapan ya. Tapi ini, formula ini hanya boleh digunakan untuk combustion of hydrocarbon ya, iaitu yang ada CH campur O2 ya. Sebab hasil dia memang carbon dioxide dan water. Ini tetaplah ni ya. Ini tetap. Jadi jawapan dia D. Alright, look at next question number 3. Dia bagi mass ada. MR ada. Jadi kalau soalan seperti ini, MR dia akan bagilah ataupun AR bagi atom berkenaan. Kalau dia tak bagi, ada jadual dia akan beri ya. Jadual bagi AR bagi atom-atom yang selected lah. Jadi ini dapat menggunakan, senang saja menggunakan formula. Yang ini dia kata 3.25 times of carbon atom. Jadi 3.25 times carbon adalah 12, dapat 39 ya. Ini senanglah, dia pakai formula aja ya. Darabkan saja. Alright. Next, yang ini. Soalan 5 ni, dia kata by volume. Kita ada dua kan. Satu by mass, satu by volume ya. Kalau by mass itu adalah W per W ya, percentage W per W. Jadi kalau by volume, that means percentage V per V. Jadi percentage V per V adalah V atas ni adalah volume of solute dan V bawah ni adalah volume of solution ya. Jadi dia kata ini adalah 53%, that means 53 per 100. 53%. Jadi 53 ni belong to volume of solute and 100 is belong to volume of solution. Jadi jawapan dia adalah C lah. Boleh? So ini kena hafal yang tu. Percentage V per V, terms dia adalah siapa. Kalau percentage by mass, ini mass of solute, mass of solution ya. Boleh? Jadi dia kata 53%. Jadi kalau 53% adalah 53 per 100 ya. Jadi ini kita dah belajar, ini matematik kan. Kalau ini sama dengan ini sama dengan bawah ya. Alright. Nombor 6 ni, kalau tak mahir, buat gambar rajah dia. Dia kata dia letak air ke dalam satu HCl ni. HCl ada dalam bekas. Ada 2.5 mol HCl ni. Dia campur air sampailah larutan itu menjadi 1 liter. Jadi maksudnya dia letak air sampailah jadi 1 liter. Jadi kita boleh kira kepekatan larutan ni lah. Larutan HCl ni yang telah dicampurkan dengan air ya. Jadi kepekatan dia adalah, kepekatan is molarity. Molarity is M capital letter. Jadi formula dia adalah mole solute divided by V solution ya. Jadi mole solute ada, ini solute kan. HCl ni adalah solute, ini H2O adalah solvent ya. Jadi mole solute adalah 2.5 dan V solution adalah, dia kata dia buat larutan ni sebanyak 1 liter ya. A liter of solution. 1 liter lah. A liter ya.
Jadi V adalah 1. Jadi 2.5 bahagi 1. Solution must be in liter. Ini wajib dalam liter ya. Mesti dalam liter. Kalau mililiter kena bahagi 1000 ya. Okey, wajib. Untuk molarity ni formula dia adalah mol per liter. Okey. Alright, next number 7 ni jawapan dia adalah dia mesti ada satu oxidize dan satu lagi adalah reduction kan. Ini kita dah belajar ya. Kalau oxidize dengan reduction tu kita boleh check dia punya dia punya elektron dia ya. Kan dia ada persamaan dia kan, kalau kita kira nanti A dapat B campur E, satu lagi adalah C campur E, okey, dapat D. Contohnya kan. Jadi kalau elektron dia berada di sebelah kanan, itu dipanggil oxidation. Kalau elektron di sebelah kiri, itu adalah reduction ya. Okey, ini. Jadi ini kita dah belajar bahawa kalau dia kata the Bohr model, energy level yang paling jauh daripada nukleus adalah yang mempunyai tenaga ataupun energi yang paling tinggi ya. Jadi ini nukleus. Elektron yang berada paling jauh daripada nukleus akan mempunyai tenaga yang lebih tinggi ya. Juga kita belajar dalam kuliah kita seperti ini. 1s adalah kecil, 2s dia besar, 3s dia saiz lagi besar ya. Jadi saiz semakin besar dia memerlukan tenaga yang lebih besar lah. Okey. So kesimpulannya semakin jauh elektron tu berada, tenaga dia makin tinggi ya. Okey. Alright, next nombor 9 ni. Okey, nombor 9 ni dia kena mahir yang macam ni. Okey, kalau kita tengok ini semua adalah line yang dihasilkan ya, line spektrum yang dihasilkan akibat daripada the electron move from the highest energy to the lowest energy. Dalam kes ni dia kata Lyman. Dia punya lowest energy adalah Lyman, that means Lyman tu adalah yang N dia 1. N final dia 1 ya. That means elektron ni kalau saya buat ini, saya buat macam ni, ini Lyman ni yang 1. Maksudnya semua elektron yang jatuh ke level 1 because the Lyman. Okey. Jadi yang senang je nak ingat dia, kalau yang jarak panjang ni jarak paling besar ni, itu adalah yang ni. Okey, A. Jadi elektron jatuh daripada 2 ke 1 akan menghasilkan line A. Daripada 3 ke 1 yang B, dan 4 ke 1 adalah yang L. Okey, jadi 4 ke 1 ya. So kalau tak mahir guna yang ni, kamu convert graf ini, line ini menjadi seperti ini. Okey. Jadi dia kata Lyman maksudnya dia satulah. Kalau di sini Balmer, semua elektron yang jatuh level 2. Okey. Ini Balmer kadang-kadang dia tanya Paschen ke bracket ke kan. So ini Lyman N1 ya. Jadi semua yang N1 lah. Jadi yang paling jauh ni kan orbital tu, kalau kamu harus lukis macam ni kan. Orbital ni kamu kena lukis, dia mesti daripada level 1 ke level 2 dia jauh. Lepas tu dia makin lama makin mengecil ya. Macam tu. Dia makin mengecil. Okey. Jadi yang paling jauh ni lah yang ini ni. Okey. Alright. So untuk memahami yang ini kena buat macam ni. Okey. Alright, yang ini pula nombor 10. Nombor 10 ni dia kata the longest wavelength. The longest wavelength mesti E yang paling rendah lah. Sebab kita ada formula macam ni, delta E sama dengan H frekuensi ataupun HC over lambda ya. Jadi maksudnya energi ini berkadar songsang dengan lambda ya. Ini energi ini berkadar songsang dengan panjang gelombang ya. Jadi kalau longest wavelength mestilah yang E yang paling rendah ya, berkadar songsang. Jadi E yang paling rendah adalah elektron yang jatuh daripada level yang paling pendek lah. Macam ni kan. Ini daripada 3 ke 2. Yang ini dia lompat 1, 2, 3 nak tangga. Ini pun lompat 3 nak tangga. Ini lompat 1, 2, 3, 4 ya. Jadi ini adalah yang ini shortest wavelength ni. Ini shortest wavelength. Yang ini longest wavelength ya. Tenaga paling rendah tetapi dia punya wavelength paling rendah ya, paling tinggi. Okey? Macam tu. Dia explain daripada sini ya. Ni. Ni formula dia kan. Alright, number 11 ni kalau L sama dengan 2. Jadi kita buat table lah. Table tu saya suruh kamu hafal kan dan fahamkan dia. Jadi kalau L sama dengan 2, M dia adalah from negative 2 to
positive 2 ya. Jadi berapa dia? Ada 5 possible value lah, iaitu negative 2 sampai positive 2 ya. Okey, next. Ini spherical adalah S. Kalau dumbbell adalah P, clover leaf adalah D ya. So spherical bulat, dumbbell P, clover leaf D ya. Yang F ni kita tak belajar lah, dia complex shape ya. Jadi which subshell 6 electron? Mana dia? Subshell ni adalah kalau shell tu adalah N, kalau subshell ni adalah L ya. Ataupun azimuthal quantum number subshell. Okey, kalau shell tu adalah N. Jadi dalam kes ni maksimum 6. 6 adalah P6 ya. Kalau S maksimum 2, P6, D10, F14. Okey, F14. Okey, tapi F ni kita tak belajar lah. F ni kumpulan lactanite dan lantanite. Tak belajar ya. So soalan ni minta yang P6. Okey, akhbar prinsipal adalah penyusunan energi untuk mengisi elektron. So yang paling rendah adalah 1s sampailah yang paling tinggi, yang macam gambar raja hujan tu kan. Hujan tu dia susun elektron according to energi ya. Jadi jawapan dia adalah yang energi lah. B. Ini saya tengok macam soalan ni macam tak berapa ni. Sebab kita energy is directly proportional kan. Energi ni, formula dia macam ni kan. Ini sama dengan ni, sama dengan hc over lambda ya. Jadi sebenarnya energi ini dia directly proportional dengan Planck constant. Dia juga directly proportional dengan frekuensi. Dia juga directly proportional dengan speed of light. Maksudnya directly frekuensi betul, speed of light betul, Planck constant betul. Kalau inversely proportional, jawapan dia adalah dengan wavelength ya, wavelength. Inversely proportional dengan wavelength. So soalan ni rasanya 15 ni jawapan dia adalah mungkin markah bonus lah. Jawapan dia A, B, C ni betul. Yang C, yang D ni wavelength ya. Jadi kalau soalan ni kata energy is inversely proportional to wavelength ya. Energy is directly proportional to frekuensi betul, speed of light betul, Planck constant pun betul. Ya, ini Planck constant C H ini adalah frekuensi dan C adalah speed of light ya. Semua ini adalah directly proportional. Yang inversely adalah lambda ni ya, tapi tak apalah, ini dah lepas kan. So kalau energy is directly proportional to 3 jawapan ni A, B, C. Kalau inversely yang D. Okay, itu semua adalah explained by using this formula. Okay, nombor ni adalah continuous spectrum dan yang ini. Okay, the number orbital third. Jadi kalau dia kata N sama dengan 3, ini shell, ini dia punya subshell 012 SPD. Dia punya dia punya total orbital dia ada berapa? Ada 9 ya, itu 5 di sini. 5, iaitu ini adalah dxy, dyz, dxz, dx2y itu dz2. Ini pxy, px, py, pz. Ini s. Jadi semua sekali adalah 1 campur 3 campur 5, 9 ya. Jadi 9. Itu dia minta total orbital. Okey, iaitu s, p ada 3, d ada 5. Okey, 9. Kalau dia minta total elektron, how many total elektron at n sama dengan 3? Jadi total elektron dia adalah 18 ya, kerana satu ini kalau dia minta total elektron, kerana satu ini dia ada 2 biji elektron. Kalau sini ada 6 kan? Ini ada 6, 2, okey, 2, 2. Kalau ini ada 10 ya. Ini 2, 2, 2, 2. Jadi 10 campur 6 campur 2, 18 ya. Kalau dia minta how many electrons, jadi 10. Kalau how many orbital, ada apa? Ada 9 saja. Kalau how many electron, ada 18 ya. Jadi kena beza tu. Okey, how many orbital, ini 9. Kalau dia kata how many electron at n sama dengan 3, total dia 18 ya. 18 elektron. Okey. Alright, so selamat mencuba untuk UPS pada malam ini. Soalan lebih kurang sama, 17 soalan objektif juga ya. Okey.